Alli shamushka achu, kankuna rikunkaraushka, uyankaraushka anmi Yaya Dios iñashishkamanta pacha tukuy runakunama pay llakishkara. Shuklla iñachik Yaya Dios tiyan, paymi tukuy ushayras, yachayras charin, paymi iñachika tukuy awa pachais, kay pachais rikurikkunara, inti, killa, tukuy lucerokunaras. Kay tukuy iñachishkakunami rikuchin Yaya Dios alli hatun ashkara. Dios iñachika tukuy kiwa, yura, wiwakunaras tukuy kay pachay tiyakta. Chiwasha Dios allpara apisha kawsak punta runara iñachika, Adán nisha shutichika. Dios punta warmira iñachisha Adanma kuka, Adán, Eva nisha shutichika. Paykuna gusto sumak sisa pampay kushi kawsanawka Yaya Dioswa paykuna puras. Chaypiga ima llaki, ima wakay, ima wañuy mana tiyakachu. Dios Adanma rimaka tukuy yurakunamanta mikunkilla, ranti shuk yuramantalla mana, chi yuramanta mikushaga wañunkimi. Shuk puncha umachik supay amo Evama shamuka. Evaga misashka yuramanta muyura mikuka. Adanmas kuyaka Yaya Dios rimashkara mana kasusha mikunawka. Yaya Dioswa kushi kawsanamanta tukurika. Kay mana kasushka uchami kan, Diospakpi ucha mana tiyan, payga paktakta sumakmi kan. Kay mana kasushkamanta paykuna Yaya Diosmanta chikanyanawka. Pinkarisha sumak sisa pampamanta kallpachishka tukunawka. Kay uchaga apamuka turmintus, llakirina, wañuys, tukuy paymanta miramuk runakunak. Shinakpis Yaya Dios runakunara llakisha katika, pay iñachishka runakunaras ima horaspas chikanyanara mana munakachu. Dios ña puruntushkara charika runakuna ucha rashkara pinkayra kichunkak. Wiñay wañunama ama rinawchu, Diospa shimi kasna nin. Yaya Dios puruntushkara rikurin Adán miraymanta yaya Abrahampi, paymi Yaya Dios rimashkara paktachik runa aka. Abraham Dios rimashkara kirisha kushiyachika, paymanta mirak llaktakunara yanapashami nika. Yaya Dios Abrahamma nika, kanmanta churikunara lamar sasa cuenta awa cieloy tiyak lucerokuna cuenta mirachishami. Abraham Diosta kirika, chayrayku chaskika alli derecho pay llakishka runa nisha. Shuk puncha Yaya Dios Abrahamta kamaka payta kasunkachu nisha. Paywa shuklla churira wañuchisha payma rikuchinkak. Abraham yachaka paywa shuklla churimanta ashka runakunara mirachinkarawka. Shina akllayra Diosta kirisha kasushkamanta churira wañuchisha rikuchinkarawka. Churira watasha rumira sikachishka yanta away churaka. Chiwasha cuchillura apisha wañuchinkarawka. Shinakpi shuk Diospa ángel nika, Abraham, kanpa churira ama wañuchichu, kuna riksini kan Yaya Diosta manchasha kirishkara, kanpa churira mana misashkankichu. Abraham chi rayay rikuka kari ruku oveja cornospi pillurishka shayawka ichilla yura pallkay. Chita apisha wanchika paywa churi rantimanta. Yaya Dios kasna rikuchika shuk kari ruku oveja wañunami aka paywa yawarwa uchara killpankak. Kay ucha ama chikanyachichu Diosmanta karuyankak, ashtawan yawar tallishkawa kuti Diosma llutarinkak, Diosllara kuyachu paihuaj kikin churira yawarwa talisha tukuy runaguna uchara pichangaj. Abrahammanta washa Diospa profetaguna shimimanta nika kachamungarauni ima uchas illaj runara pay rimashkara uyasha kasuj runaunara uchamanta pichangaj. Profetaguna kay runara shutichinauka Mesías rey tukungaj agllashka nisha, paymi Abrahammanta miray anga. Imashnami shuk oveja wañuka Abrahampa churirayku, shinallarami kay Dios kachamushka Mesías runauna raygumanta wañunga. Ashka susurinaunara profetaguna ñawpa tiempollayra rimanauka manara pay pagarimujllayra. Profeta Isaías 500 watagunamanta mas ñawpara kay wawa pagarishkamanta rimaka. Shuk malta warmi iksayanka pagarikpiga Diospa churi nishka anga. Profeta Miqueas rimaka Belén llaktaymi Mesías Diospa churi pagaringa nisha. Zacarías rimaka paymi Jerusalenpi shuk burro away tiyarisha ikunga, shukkuna ninauka umachishka tukunga payta katik muntunmanta wanchishka tukunagama. Isaías nika Mesiaska rimangami mushuk alli shimiunara pugrigunama, mana chaskishka, libachishka, wanchishka tukungami ñukanchi uchagunamanta. Payga wañusha kawsaringa payta kiriguna Dioswa kutillara paywa llakinungaj. Ashka wataguna washa Abrahammanta miraj runa kawsaka paywa shuti Jesusmi. Jesuspa kawsaymanta rimanaga tukuy ciertomi ashka watauna washa, pay kawsashkamanta killkanauka paymanta, shina asha ashka kamukunapi killkashka sirin. Jesús rashkaunara rikujkuna tapunauka payga ciertomi Diospa churi Mesiasmi aka nisha. Kuna rikunga raushka kan Jesús kawsashka uraspi pay yachachishka parijo purik runauna killkashka Bibliapi rimashka cuenta. Abrahammanta mirajkunaga judiokunami kan. Payguna mama llaktaga Israelmi kan. Chi allpagunara romanoguna kichunauka Jesuspa tiempoy. Chi punchagunay Nazaret llaktay María nishka malta wanra kawsaka. Payga José tapushka maltami aka, chara mana kasarashka. Shuk puncha Dios shuk angelta payma pasiangaj kachaka. Ángel nika, María ama mancharinkichu, Dios yanka llakishka kanpa away paktashka, kuna kanpa iksay churira tupanki, pagarikpiga payta Jesús nisha shutichinki. María tapuka, imarasha wawara tupashayri, karira chara mana riksinichu. Ángel kutipaka, Diospa ushana kanpa away shamunka, chayrayku chi wawa Apunchik Yaya Diospa churi nishka anka. Punchawna washa María paywa ayllu Elisabetma pasiankak rika, paywa shuk churira pagarichinkak chapawka. Elisabetka shinchi kariyashkawa Mariara rikusha nika, tukuy warmikunamanta yalli lichayuk anki, kanpa iksay tiyawk wawa, Dios ashka llakishkami kan, kan ñukara salurakpi, ñuka iksay tiyawk wawa kushiyasha pawaka. Shinakpi María nika, ñuka shunkumanta Apunchik Yayara awayachini. Ñuka kawsay kishpichik Diospi kushiyan. Pay ñuka ichilla ashkara rikushka, chayrayku tukuy miraykuna lichayuk warmi niwanawka. Diospa ángel Josema nika, Mariawa kasaranki, paywa iksayashka wawa Diospa sumak ushaymantami kan. Augusto César Romamanta apu mandaca, tucuiguna paiguna yayaguna pagarishca llactama tigrana aca, paiguna shutira yupachingaj. Shinajpi José Mariandi Belenma tigraca. Paiguna Belenbi tiyaushcai huahua pagarina pactarica. Randi maibi samana huasi mana tuparica. Huagra huihuaguna puñuna huasilla tiyaca. Chaipimi María punda churira pagarichica. Chi mayanllai burigura tutai cuirajcuna tiyanauca. Cungaimanta Diospa ángel paigunama punchajlla ricurimuca. Angelga paigunama nica: Cai tutai Belenbi pagarishca canguna quishpichij, paimi Mesías nishcami can. Shinajpi cuirajcuna callpamunauca huahuara ricungaj. Tupanauca Josera Mariaras huagra huasii, huahuaga huagra micuna batiai siriuca ángel rimashcasna. José y María huahuara shutichinauca Jesús quishpichij Dios nisha. Chi huasha huahuara pushanauca Jerusalenbi tiyaj Diospa huasii ricuchingaj. Diospa huasipi shuj sumaj dirichu Simeón rucu runa tiyaca. Espíritu Santo nica: Mana huañunguichu, Dios agllashca cachamushca runara manara ricusha. Ñuca Dios, cuna ganas huañunara ushani can rimashcasna. Cai huahua Dios agllashcami tucui runara quishpichingaj, bila cuenta punzhayachingaj. Simeón paigunara bendiciaca. Tucui Diospa shimi rimashcara pactachishca huasha José Mariandi Nazaret llactama tigranauca. Huahuaga shinchi iñauca, yachairas apisha Yaya Dios paihua ahuai ushaira tallica. Huahua 12 huata charishcai gunlla Jerusalenma sicanauca, istai paiguna yachaira rangaj. Ista huasha paiguna Jerusalenma tigranauca, randi Jesús Jerusalenbi saquirica, yaya mama mana yachashcai. Shinajpi yayauna Jerusalenma tigranauca, huahuara quinsa punzhai tupanauca. Yayauna tupanauca Diospa huasipi, judío apugunahua uyashas tapushas. Tucui chibi uyajcuna huahua yachaira uyasha yayagunandi mancharinauca. María tapuca: Imarasha ñucanchihua casna rashcangui churihua? Ñucanchi llaquirisha canda mascaushcanchi. Jesús cutipaca: Imarasha mascanguichi? Canguna yachacanguichi ñuca Yaya tarbanai tiyauna ashcara. Randi paiguna huahua rimashcara mana intindinauca. Jesús iñauca aichais yachanais Diospa ñaupajpi runauna ñaupajpis. Caimi Jesuspa causaimanta sirtura cuintashca shimi. Cai cuintashcauna Bibliai tuparin. Ricuchin Jesús. Jesús rucuyashca huai Judea llactara shu romano apu Pilato mandauca, randi Galileapi Herodes, Anás, Caifás judío apuguna anauca. Chi horaspi Diospa shimi shamuca Elisabetpa churi Juanma chaquishca allpa parti. Juan camachica Jordán muyucta tiyaj runaunama ucha ñambimanda anchurichi. Pai nica: Ministirinmi yacui maillaringaj uchaunamanda. Juan shamuca Jesusmanda rimangaj, paiga mana Cristochu aca, astahuanbas pai rimashcamanda Cristora quirinauchu nisha. Profeta Isaías rimaca Juan Bautistamanta, chaquishca pambai caparij runa shamunga, pai purina ñanpira allichichi, chi ñanpira dirichuychi. Juan nica tucui muluj ñanpiuna alliyangami, Dios quishpichijta cachamushcara ricunaungami. Ashca judío apuguna shamunauca Juanpajma, chita Juan ricusha nica: Machacuimanta mirajguna, pita cangunara yachachica huasha Diospa piñarinamanta miticungaj? Juan caitas nica: Maican ishqui cutunda charisha shujta illajcunama cuyachu. Shinallara micunara charijpi yarcachishca runara carachu. Cullquira pallajcuna apuguna Juanta tapunauca: Ñucanchi imara rashun? Juan cutipaca: Ley mandashca tupullara mañaichi. Soldarunas Juanta tapunauca: Ñucanchima imara ningui? Pai cutipaca: Imaras das ama quichuichichu, ama llullaichi, cancuna ganaushca cullquihua cushi causaichi. Runaunamanta maican tapuca: Rimapai, canchu angui Mesías nishca Cristo? Juan cutipasha nica: Ñucaga yacuhuan bautizani, randi ñucamanta huasha shamuj paiga yalli ushajmi. Ñucaga yapacta ichilla paita sirvijmi ani, randi paiga Espíritu Santo nina ushaihuan bautizanga. Paimi trigo muyura agllanga, huacachinga huasi, randi pangaraga rupachinga mana huañuj ninahuan. Shuj punlla Juan bautizashcai Jesús pactamuca Nazaretmanta bautizaringaj. Chibi ahua cielo pascarica. Chi horaspi ahua pachamanta shuj paloma shamusha paihua ahuai tiyarica. Chi ratollaira ahua pachamanta shuj rimashca shimi uyarica: Can ñuca llaquishca churimi angui, canhuan cushimi ani. Jesús camachingaj callariushcai 30 huata tupura charica. Jesús Santo Espirituhuan undashca Jordanmanta tigraca. Espíritu pushashca aca chaquishca allpa partima. Chibi 40 punlla tupura tiyauca. Imaras mana micucachu. Chi punllaunai ashcara yarcachicami. Supai shamusha paita umachica. Shinajpi supai apu paita nica: Can cierto Diospa churi ashaga, cai rumira rimai, tanda tucuchun. Diospa shimi casna nin: Mana micunallahuan runa causanchu, randi Diospa shimihuas causanmi. Shinajpi supai Jesusta pushaca ahua urcu pundama, chimanda gustachica tucui atun mamallactacunata. Ñuca tucui ushaira cushcangui, tucui mamallactacuna ahuai, cai llactagunaga ñucajgunami, caigunara cushallami, ñuca shina agllashcama can ñucara adorajpiga. Diospa shimiga nin: Apunchij Yaya Diosllara adorangui, sirvingui. Chi huasha supai Jesusta pushaca Jerusalenbi tiyaj ahua Diospa huasi pundama. Nica: Can Diospa churi ashaga, allpama pahuai, quillcashcami tiyan, Dios paihua angelgunara cachanga cuirangaj, paiguna apinauca canba chaqui rumi ama huactaringaj. Diospa shimi Shinallara nin, canba Diosta ama umachinguichu. Jesús Galilea llactama Espíritu Santo ushaihuan tapacta tigraca, chibi ungushca runaunara allichingaj callarica. Jesús Nazaretma tigracpi, alli shamushca achu nisha apinauca, chibi yachachingaj callarica. Dios mandana pachaguna pactarishcami. Huanarichi, canguna uchagunamanda, quirichi, quirichi, cai mushuj shimigunara. Jesusca Diospa huasima rica samana punchai. Pai cumbirashca tucuca profeta Isaías quillcashcara ricungaj. Diospa causaj Espíritu ñucahuai tiyaun, agllahuashca puri runagunama mushuj alli shimira rimangaj. Cachamuhuashca causayachijcunara lugaryachingaj, ñausaguna ñahuira pascangaj, shinchi ungushcaunara allichingaj. Cachamuhuashcami rimangaj Diospa llaquina punllauna pactarishcami. Cai rimashca shimiguna cuna punlla pactarishcami. Tucuiguna mancharinauca nisha, Dios agllasha cachamushca apulla shina pactarina tucunga. Rimahuanaunga, Luctur canllara ambiri, canba quiquin llactai mana ricurin atun rashcauna shu llactaunai cuenta. Cierto pacha mana tiyanchu Dios rimangaj, cachamushca profeta chasqui tucungaj dueño quiquin llactai. Cai rimashcaunahuan Jesús Dios cachamushca Mesías tucuca, paihua llactara quishpichingaj, shina agllaira paihua quiquin llacta mana chasquicachu. Shusanca puntamanta tangangaj apanauca, randi Jesús paiguna chaupi shungura callpasha rica. Chimanda Jesús Capernaumma rica, Galilea mama llactama. Chi horascuna romanoscuna mandarianauca ashca cullquigunara mañasha, chiraigu judioguna chapanauca. Dios cachamushca apu tucuna runara romanoscuna maquimanda llushpichingaj. Simón nishca shu aichahua runahua barco ahuama sicaca Jesús chi barco ahuamanda runaunara yachachingaj. Shu fariseo nishca runamanda yachachica, paiga yapa ahuayaisiqui runa aca, Dios llaquishcara pactangaj, iglesia apuguna mandashca shimigunara pactachinami nisha quirica. Shu punlla ishqui runaguna Diospa huasima icunauca cuentanungaj, shu fariseo, shuca ashca cullquira mañaj runa. Fariseo runaga Dioshuan cuentauca nisha: Pagrachu Dios, ñucaga mana shujguna cuenta ashca charijyanara munanichu. Pagrachu Dios, ñucaga mana cai cullquira mañaj runa cuentachu ani. Shu semanai yarcai Dioshuan cuentani, ñuca ganashcamanda chunga partira Diosma cuyani. Randi cullquira mañaj runaga carullai shayarica, ñahuillas ahua cieloma mana ricuca, paihua pichui maquihua huactarisha: Dios ñucara llaquihuapai, uchayuj runami ani, nica. Caita nini, cullquira mañaj runa huasima uchamanta quishpichishca tigraca, randi fariseo runa mana tucui ahuayaj runaga pingarishca ichilla tucunga, randi ichilla tucuj runaga ahuayachishca tucunga. Jesús nica, barcura apaichi mas lamar ucuma, licara shitaichi aichahuangaj. Entero tuta licashcanchi, aichahua mana apishcanchi. Randi shina acpis, can nicpiga licara shitasha. Jesuspa atun ushanahua ashca aichahuara cuyapi, Pedro nica, ñuca mana imaschu ani. Pedro nica, ñucamanta caruyapai. Jesús, ñucaga yapacta uchasapami ani, cambarayai tiyaungaj. Ama mancharichu, cunanmanta ñawpajman runakunara aychawaj tucungui. Shuk kuti ashka runakunara Jesús kasna nisha rimaka. Ñukaman shamichi llashakta aparisha sambayashkakuna, ñuka kankunara samachishami. Ñuka kaspi wanduwa cuenta, ñukamanta yachaychi, alli manso shunkuyuk ani, kankuna samanara tupankichimi. Jairo nishka runa Jesusta rungankak shamuka nisha, ñuka ichilla ushushi unkushka, kanpa makira paywa away churasha allichisha yanapaway pay kawsarinkak. Chay ratuy shuk shimira apamuk runa shamuka nisha, kanpa ushushi ña wañushkami, yachachikta ña ama killachichu. Ama manchaychu, kanka kirilla, kanpa ushushi alliyankami. Ama wakaychichu, payka mana wañushkachu, payka puñunllami. Ushushi, atari. Mikunara kuyaychi, pimas ama cuentaychi kaypi susurishkara. Chiwasha Jesús llukshika, purisha riushkay rikuka Shuk kullkira mañasha tiyawk runara, paymi aka Mateo. Katiway. Shinakpi Mateo atarisha tukuyra sakisha Jesusta katikallami. Chiwasha Jesús shuk urkura sikaka, chiwi kwintanungak, intiru tuta Dios Yayawa kwintanuka. Punchayanara Jesús akllaka 12 runagunara, pay yachachishka runaguna tukungak, paygunami awa pachay Dios mandana mushuk shimira yachachishka purinawnka. Punta aka Simón, Jesús payta shutichika Pedro, chiwasha katik aka paywa uki Andrés. Shinallara Jacobo, paywa uki Juan, Felipes, katik Bartolomé aka, shinallara Mateo kullkira pallak runa, chiwasha Tomás, shuk aka Jacobo nishka, Simón nishkas, Judas Jacobowa churis aka, puchukaypi Judas Iscariote Jesusta wañuchinkak rikuchik. Ashka runa Jesusmanta uyankak shamunawka, shinallara unkuykunamanta allichi tukunkak. Kushikunami pobrikuna, Diospa mandana pacha paykunakmi. Kushikunami yarkachikkuna, paykuna saksakta mikushka anawnkami. Kushikunami wakakkuna, paykuna kushi tukunawnka. Kushikunami tukunawnka ñuka raykumanta piñay tukukkuna. Kaykuna susurikpi kushiyaychi, awa pachay kankunak ashka kuyana tiyanka yarichi. Kankunamanta ñawpa rimak profetakunara shinallara turmintachinawka. Shuk ashka charik runa shuk pukri runara kullkira mañankak kallarika. Ayaylla charik runakuna, kay pachay kushiyanara charinawshkami. Ayaylla kushik asikkuna, washa llakinayta wakanunkami. Ayaylla tukuy kankuna awayachishkawna, kankunamanta ñawpa ak runawna yanka awayanawka. Ñuka kankunara nini, llakichi kankunara chiknik runara, yanapay paykunara, alira rimaychi piñakkunamanta, Diosta mañaychi kankunara mana alira rimakkunara. Shuk mukluspi waktanukpiga shuktas rikuchi. Maican canba ropa sacura quichujpi, canba camisaras cuyai. Maican mañajpi, tucuima cuylla. Canbacta maican quichujpi, ama cutichingaj mañaichu. Can munashca cuintallara shujgunaras alira rai. Canguna llaquinushcapuralla llaquinujpi, ima aliras mushujta apinguichu? Uchayuj runauna shinallarami causanaun. Canguna ali yanapajpuralla llaquinujpi, iyanguichu ima aliras apingaj? Uchayuj runauna shinallarami ranaun. Shina ajllaira llaquichi cangunara piñajcunara, alira yanapaichi, mana imaras paigunamanda chapasha ahua pachai Apunchi Yaya Diospa churi nishca tucunguichi. Yaya Dios tucui uchasapa runaunara llaquijmi an. Yaya Dios llaquishcasna llaquichi tucuigunara. Ama causayachichi. Ama causayachishca tucungaj. Imamandas quishpichichi, quishpichishca tucungaj. Cuichilla, cushca tucungaj. Canguna cushca tupullara cui tucunguichi. Shu ñausa mana pushangachu shu ñausa runara, shina rashaga ishquindi uctui urmanungami. Imarasha shujpa ñahuipi tiyauj caspi chilpira ricungui? Randi canba ñahui tiyauj atun caspira mana ricungui? Shuk warmi nika, yapa alli mama, kanta pagarishik. Yapa alli nishkaunami Diospa shimira uyasha pactachijkuna. Maykankunaga Jesuska kachamushka Apunchik Cristomi nisha. Jesús kumbiray tukuka shuk Simón nishka fariseo runa mikuyrinkak. Jesús chaskika kumbirashkara. Chi llaktay shuk uchasapa warmi tiyaka, uyaka Jesús chi Simonpa wasi mikukta. Shinakpi chi warmi gusto asnak valik ambira apaka. Simón paywa ukuy rimarika, kay runa Diospakmanta ashaga yachanmanmi uchasapa warmi ashkara. Simón, tiyakami ishki runauna dibinawka kullkira, shuk mañachikta, shukka dibika 5 pasakta, ranti shukka 50llara, mana paganara ushanawpi. Kishpichikalla chi dibira, chi ishkimanta pita mas llakinkayri? Ñuka iyaypi ashkara dibik runa. Sirtumi, kuna rikuy kay warmira, kanpa wasimi kukpi yakura mana kuyawakanki chakira mayllankak. Ranti kay warmi paywa wakashkaykiwa mayllawashka, paywa akchawa chakira chakichiwashka. Mana muchasha salurawashkanki, ranti chi warmi ñuka chakira muchawashka. Ñuka akchara mana aceitiwa taliwashkanki. Ranti payka valik ambiwa taliwashka. Chi warmi ñukara ashkara llakishkara rikuchiwashka, ashka uchara kishpichitukushkamanta, maykan ansalla uchara kishpikpi ansalla llakinara rikuchinka. Canba uchagunara ña quishpichishcami. Canba quirishca canda quishpichishcami, ganaslla rilla. Caita uyaj runaguna rimanauca: Pitai cai runa uchagunaras quishpichij? Chi huasha Jesús rica caran llactaunama, rimasha Diospa ahua pacha mandanamanda. Paihua 12 catij runauna chaupi maican huarmigunas. María Magdalena tiauca, Juana Herodespa huarmira sirvij, Susana y chaupi huarmigunas. Chi huarmiguna ungushcaunamanda alliyanaushca aca. Jesús pai yachachiushca runaunandi supai espiritumandas liuriyanauca, paiguna quiquin cullquihuas yanapanauca. Rey Herodesca paihua uquihua huarmihua casarashca aca. Juan Bautista rimaca shina mana valinchu nisha Herodes chunda cularbi tapaca. Juan Bautista catijguna cuintanuca Jesusmanda. Jesús shu llactama pactacpi huañushca maltara apaucunara ricuca. Paimi shuk huaccha huarmihua shuklla churi aca. Chita ricusha Jesús llaquisha ricuca. Chi huañushca maltara nica: Atari. Chi ratullai ataricami. Tapuirichi, Mesiaschu pai, o chara shucta chapaunchichu? Juan cachaca tapungaj: Canchu Mesías angui, o chara shucta chapanachu anchi? Juanma tigrasha cuintaichi: Ricushcanchi ñausauna ricunaun, suchuguna purinaun, cushigunami dirichulla umara mana nisha cuichisha quirijcuna. Shuk tarpuk tarpungaj llukshica. Pay tarpushkay maykan muyuga urmaka ñambi rayay, runauna aytanauka. Chawpira pishkukuna mikunawka. Chawpi muyuga ashka rumi pambay urmaka, iñashallara yaku pishikpi wañunawka. Chawpiga kasha pambay urmaka, kashaguna iñasha pillurisha wanchinawka. Chawpi muyuga alli allpay urmaka, iñashaga ashka muyura aparika, 100 kuti yalira karan muyu aparika. Imarashaga yachachinki ashka cuintanaunawa? Tapunauka. Kangunama kushka tukushkankichi awa pachay mandana pakashka shimiunara, shukkunaga riksishka cuintanaunawa rikusha uyashas ama intindinuchu nishkamanta. Chay cuintashka shimiga kaytami yachachin. Muyuga Diospa shimimi. Ñambi urmak muyuga shimira uyakllayra supay shamusha kichun shunkumanta, uyak kirisha ama kishpinawchu. Rumi pambay urmak muyuga yachachin, kushiwa uyasha chaskishkallara paywa angu mana pirin, shuk ratu kirishallara shuk turmintu shamukpi Diospa shimimanta karuyanawn. Kashawkuy urmak muyuga rikuchin, Diospa shimira uyasha kirishallara kullkira iyarisha, aycha kushiyanara iyarisha, iñasha muyu aparinara mana ushan. Randi alli allpai urmaj muyuga ricuchin, Diospa shimira uyasha, quirisha intiru shunguhua huacachijpi ashca muyura aparinaun. Pihua shu bilara sindisha, cai tucui pacanlla, randi ahua quinllai churanami intiru uchara pajllachingaj, tucui huasi ucuma icuj ricunara ushangaj. Tucui ima pacashca, shu punllai ricurin tucui ñahui. Shina ajpi Diospa shimi rimashcara alli uyangui. Maican nica, camba mama, camba uquiuna canllai tianaun, canda ricunara munanaun. Ñuca mama, ñuca uquiunaga Diospa shimira uyasha pajtachijcunami. Shuk kuti Jesús shuk barco ahuay sikasha nica. Lago huashama chimbashunchi. Chimbaushcai Jesús puñuca barco ucui. Cungaimanta shuk huaira tamia atarica huañunalla anauca. Jesusta caparisha llicchachinauca. Yachachij, yachachij, quishpichij ña huañungaraunchi. Imaraigu mancharinguichi? Imarai cancuna quirishcaga? Paiguna mancharinauca tapurisha, pitay cai pai rimashcallahuan huairagunas piñarishca lamarpas paita casunaun? Jesús pai agllashca runaunahuan lagora chimbanauca. Jesús barcomanta irgucpi, shuk supai icushca runa Jesuspajman shamuca. Cai runaga achca tiempora llachapara mana churaricachu, ashtahuan aya pambashca lugargunai causaca. Chi runa caparica: Jesús ahua pacha Yaya Diospa Churi, imara munanguiri ñucahuan? Rugani ama tormentachihuaichu. Ima shutira angui? Pai cutipaca: Legión nishcami ani, achcagunami anchi. Paiguna ruganauca: Sancama ama ichuhuaichu. Chirayai achca cuchiguna micurianauca. Chi supaiguna Jesusta ruganauca: Cuchigunai icungaj lugarda cuhuapai. Jesús lugarda cuca. Chi ratullai cuchigunai icunauca supaiguna, chibi shuk sanca pundara callpasha yacuma urmasha huañunauca. Caita ricuj runauna llactama mancharisha callpanauca. Caita ricusha chi llacta runauna rimanauca: Caimanda anchuri, caimanda saquisha ri. Randi chi supaimanda lugarachishca runa mañaca: Canhua catisha nini. Tigrai camba huasima, tucui Dios canda yanapashcara cuintairi. Chi huasha Jesús tucui pai yachachiushca runaunara Betsaida nishca llactama samangaj pushaca. Randi ashcauna yachanauca Jesús maibi tiyaushcara, shina asha chima pactanauca. Chi runauna ricunauca ashca ungushca runaunara Jesús allichishcara. Jesús chi ashca runaunara ricusha llaquica, pastor illaj borreguna cuintanauca. Shinajpi ahua pacha Diospa mandanamanda yachachica, ungushcaunaras allichica. Chishiyajpi pai yachachiushca runauna Jesusta rimanauca: Yachachij, cai runaunara paiguna llactaunama cachai, caibi ima micunas mana tiyanchu paigunara carangaj. Chibi 5000 runa tiyanauca, huarmiunara huahuauna mana yupajllaira. Jesús nica: Imallas micunara cuyaichi. Pichca tanda, ishqui aichahuallarami charingui, cutipanauca. Shinajpi Jesús chi pichca tanda ishqui aichahuara apisha, ahuama ricusha pagrachuca. Pai yachachiushca runaunama cuca, tucui runaunama cuyangaj tandaras aichahuaras sacsacta micunauchu. Tucuiguna sacsacta micunauca. Chi huasha yachachiushca runauna 12 ashangara micuna puchushcara pallanauca. Shu puncha paihua yayahua cuintaushcai, paihua yachachiushca runauna tapunauca. Runaguna pimi nisha rimahuanun ñucamanda? Maicanguna rimanaun Juan Bautistami nisha, shujcunaga Eliasmi nisha, shujcuna maican profetas causarimushca anga. Cangunaga pimi nishara nihuanguichiri? Dios cachamushca Mesías Cristomi angui. Caita pimas ama rimanguichi, ñuca Runa Churiga ashca shinzhira turmindarinami ani. Iglesia apuguna mana chasquihuanaungachu, huanchihuanaunga. Shinajllaira quinsa punzha tucunahua causarishami. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Shamichi, catihuaichi. Canhua catishami, randi chapahuai ñuca ayllumanda dispirisha. Allpara allana irui maquira churashallara, huashama ricuj runa mana chasquishcachu. Diospa mandana pachama icungaj, maican ñucara catisha nishaga ñucahuan mana imaschu nij. Maicanbas quiquin causaira paillara quishpichisha nisha mana tupangachu, randi ñucaraigu causaira quishpisha tupangami sirtu causaira. Maican ñucamanda, ñuca camachishcamanda pingarijpi, shinajpi, ñucas Runa Churi pingarishami, ñuca sumajpi, ñuca Yaya sumajpi, angelguna sumajpis. Cierto pacha, cancuna mana huañunguichijchu Diospaj mandana pachara manara ricujpi. Can hide from its heat. Pusaj punlla casna rimashca huasha, compañashca Pedro, Juan, Jacobo shuj urcuman Yayahuan cuentangaj. Jesús cuentariushca horaspi paihua ñahui inti ñahui cuenta ricurica, paihua llachapas yuraj chiulla ricurica. Shinallara profetaguna Moisés, Elías ricurisha shamunauca, rimarinauca imasna Jesús Jerusalén llacta huañungarauca, imasna profetaguna rimashcasna. Pedro paihua compañajcunahuan lijcharisha mancharinauca, Jesuspa sumajta ricusha paihua pariju tiyaucunahuan. Pedro imaras mana rimaihua tucusha Jesusta nica: Yachachij, allimi tiyaunchi, quinsa panga huasira rashun, shuj cambaj, shuj Moisespaj, shuj Eliaspaj. Pedro rimaushca horaspi shuj puyu tapaca, chi ucumanda shuj rimashca shimi uyarica: Caimi ñuca llaquishca agllashca churi, paita uyaichi. Paiguna ircumushcai ashca shamunauca, au runa paita rugasha mañaca Jesús: Yachachij, ñuca shujlla churira allichisha cuhuapai. Shuj supai paimanda dueñoyan, allpama shitan, can yachachishca runaunara rugacani, supaira callpachingaj, randi mana ushanauca. Oh, mana quirij, huajli runa mirai, ima horagamara cancunahuan tiyaushayri? Canpaj churira caiman pushamichi. Supai Jesusta ricusha, chi rato chi huahua chujchurica allpai urmaca. Jesús supaira piñaca. Supai, cai huahuai ama mas tigrangui. Chi horasmanda chi malta huahua alliyaca. Tucui chibi tiyaj runauna mancharinauca Diospa ushaira ricusha. Shuk puncha Jesús paywa yayawa cuentawka, pay yachachiwshka runawnamanta nika: Señor, ñukanchiras yachachik mañankak. Mañawshaga kasna rimaychi: Yaya, kanpa shuti sumakyachishka achu, kanpamanta pacha shamuchu. Karan puncha mikunara kuyaway, ñukanchi huchakunara kishpichiwapay. Imasna ñukanchira piñachikkunara kishpichinchi. Ama pantankak lugarta kuwaychu, ashtawan mana allimanta kishpichiwapay. Mañaichi, cui tucunguichimi, mascaichi, tupanguichimi, cayaichi, pungura pascai tucunguichimi. Maican mañaj japin, mascaj tupan, maican cayajpi pungura pascai tucunguichi. Cancuna yayauna asha, canpa churira aichahuara mañajpi, machakuyra cunguichimachu? Lulunda mañajpi, upitindira cunguichimachu? Cancuna mana alliuna ashallara, cancuna huahuacuna alira cuyanguichi, cancuna ahua pacha Yaya Espiritura Santura mañajcunama cuyanga. Ama yalicta yarichi micunara, o llachapara nisha. Causai manachu mas valij angairi? Pishcucunara ricuichi, mana tarpunaun, mana pallanaun, tandachina huasicunara mana charinaun, shinajpis Yaya Dios paicunara caran. Cancuna manachu paicunara yalij valij anguichi? Pita cancunamanta ashcara causasha nisha, shu saila yaparinara ushanga? Chi mana usharina usharijpiga shujcunamanta turmindaringui. Sisaguna iñashcara ricuichi, Salomón tucui paihua sumajhua mana caicunasna churaricachu, cai sisauna cuenta. Yaya Dios sisauna ashcara yanapajpi cuna tiyaun, caya mana, cangunara mas churachingami, canguna ansalla quirij ajpis. Shina ajpi canguna ama yapa turbarichi, imara micushun, imara upishun nisha, randi Dios mandana pachara mascaichi, tucui Dios yapashca tucunga. Atun llaquimi an, maican shu runara uchai urmachijpi, astaun chi runara shu llashaj rumira cungamanda huatasha lamarma shitashca tucunma. Manara cai ichillaunara uchai urmachijpi, Diospa ahua pacha mundura imahua tupushun? Shu mostaza muyu cuenta maican allpai tarpujpi, iñasha atun yura tucuca. Pishcuguna huasichinauca pallcaunai. Yachachij runaguna tapunauca, imarasha upingui, micungui, cullquira mañaj uchasapa runaunahua? Aliguna mana ministinaunchu doctorda. Ungushcaunaga ari, ali causajgunara cayangaj mana shamucanichu, randi uchayuj runaunara paiguna shungura turcangaj. Shu malta huahua nica, Dios ahua pacha mandanamanda rimapai. Ama manllaichi, caimi Diospa munai, charishcaunara catusha pugriunama cullquira cuyaichi. Mascaichi, mana pulurina bolsara taucaichi ahua pachai, mana imaura tucuringa, pi mana shuhuanga, cumishin mana micunga. Cullquira canguna maibi huacachijpi, canguna shungu chibi tiyaunga. Shu huarmi 18 huatara supai paita tormendachiuca. Huarmi, ña lugarmi angui, canba ungüimanda. Huarmi nica: Pagrachu Dios, pagrachu. Sinagoga huasi pushaj runa molestarica Jesús samana punllai huarmira allichica. Sucta punlla tiyan tarbangaj, chi punllaunai allichinara usharin, randi mana samana punllai. Llullauna, manachu cancuna huagracunara, burrocunara pascasha yacura upichinguichi? Abrahammanta mirai huarmi 18 huatara turmindariuca, manachu ministica chi ungüimanta allichishca tucungaj? Chi huasha shuj charij runa ñambi riushcai Jesusta tapuca: Alli yachachij, imara ranara ani huiñai causaira apingaj? Imarasha rimahuangui alli nisha, mana pis alli tiyanchu, randi Dioslla. Mandashca shimiunara yachanguichu? Ama shujpa huarmihua tacaringuichu, ama huanchingui, ama shuhuangui, yayara mamaras alli saquichingui. Tucui chigunara ñuca malta horasmanda pactachishcani. Chara pishinmi, can tucui charishcaunara catui, chi huasha pugrigunama cuyai, ahua pachai charijyangui, chi huasha catihuai. Charij runa caita uyasha llaquirica. Charij runacuna ahua pachami cungaj, shinchimi can. Raihuajllami can, shuk camello pasachu shuk tupulli ñahuira. Shinajpiga pita quishpinara ushangairi? Runakunaj mana raihuaj cuenta aj, Diospajca raihuajllami. Ima horasta Diospa mandana pachara pactaringairi? Diospa mandana pachaga mana ricuyhuajlla shamungachu. Pihuas mana ningachu, ricuychi caibimi o chibimi tiyaun. Diospa pachaga cancuna ucuillarami tiyaun. Huasha shuk punlla pactaringami ña tigramunara nijcuna. Shinajllaira mana ricunguichichu. Ñuca tigramuna punchaga silui rayo limpiashca cuintallami anga. Randi punda shinchi turmindarina tucusha, shinallara ñuca llacta mana chasquihuanaungachu. Jesús rimauca pai icushca tucusha romanoguna maqui huanchi tucungaj. Shina acpis pai yachachishca runauna mana intindinaucachu. Shuk puncha ley mandashca shimira yachaj runa Jesusta tapusha camaca: Imara ranara ani huiñai causaira apingaj? Ley mandashca shimipi imara quillcashcara tiyan. Mandashca shimipi tiyan llaqui canba Diosta intiru shunguhua, ursahua, intiru canba iyaihua, canba rayai causactas canda cuintalla. Alli rimashcangui, chita pactachisha causanguimi. Mandashca shimira yachaj runara munaca: Pitairi chi ñuca rayai causaj runaga? Tapuca. Shu runa Jerusalenmanda Jericó llactama riuca. Ñambi riushcai shuhuaguna pai apaushcara macasha quichunauca. Ñacalla huañuchisha saquinauca. Shu sacerdote ricushallara ñambira ricallami. Chi huasha shu Diospa huasi yanapaj ricushalla ñambira ricallami. Randi shu Samaria carumanda runa chi macashca runa llaquisha ricuca llutarisha chugrishcaunara jambica. Rimahuai, cai quinsa runaunamanda chi macashca runara yanapaj. Cutipaca llaquisha llutarisha chugrishcara jambij runa. Cunaga rilla, canba shinalla rangui. Ashca runa Jesusma huahuaunara apamunauca pai llangachu nisha. Yachachiushca runauna piñanauca huahuaunara apamujgunara. Randi Jesús huahuaunara cayaca, paihua rigrai marcasha llaquica. Saquichi, huahuacuna ñucajma shamunauchu ama arcaichichu, Ahua pacha mandana pachaga maykan wawakuna cuenta ajkunami. Maykanpas Diosmanta ahua pacha llaktara shuk wawa cuenta chashkisha, chima mana ikungachu. Shuk ñawsa runa ñanpirayay kullkira mañasha tiyawka. Ashka runa kaparisha pasawshkara uyasha tapuka, imara susuriun nisha. Jesusmi chita pasawn. Chi ñawsa runa Jesús pasawshkara uyasha kaparika, Jesús! Jesús kaparishkara uyasha, shayarichi nika, paywakma apamuychi nika, ama manchaychu, shami nika. Davidpa churi, ñukara llakiwapay. Imara raychu ninguira kanmanta? Señor, rikusha ninimi. Shinakpiga kan kirishka allichishka. Ña rikunimi. Cierto pacha rikunara ushanimi. Tawkariak runawna chita rikusha Yaya Diosta awayachinawka. Ñanpira Jerusalenma riushkay, Pedro Jesusta nika, ñukanchi kanta katinamanta tukuyra sakishkanchi. Maykanpas Dios ahua pacha mandanarayku wasira, warmira, ukiunara, yayara, churiunaras kay pachay washa wiñay kawsayra apingami. Tiyakami shuk apu kullkira mañak, paywa shutimi aka Zaqueo. Rikunara munaka pita ankayri Jesús, ranti yapa ichilla runawa asha mana ushaka rikunkak. Shinakpi shuk yurama kallpasha sikaka. Jesús chimayanta pasawsha rikuka awama kayaka shuti. Zaqueo, irgui, ñuka kanpa wasi sakirinkarawni. Ñuka wasi. Jesusta yapa kushiwa paywa wasima pushaka. Kayta rikukkuna paykuna shimi ukuy rimarinkak kallarinawka. Jesusmi uchasapa runawna wasi samankak rishka. Chawpi chawpi ñuka kullkimanta purkikunama kusha, maykanta yalli shuwashka ima asha kutitisha chusku kuti mas. Kuna kan y kanpa ayllukuna kishpichishka tukushkankichik. Ñuka runa churi shamukami maskankak, kishpichinkak uchay chinkarishkawnara. Uyaychi, kuna Jerusalenma akuychi, chibi paktarinka tukuy profetakuna ñukamanta paykuna killkashka. Ñuka romanoskuna kushka tukusha asiwanawnka ñukamanta. Mana valichishka, tyukashka tukusha, waktasha makanawnka, washa wanchiwanawnka. Kinsa puncha washa ñuka kawsarishami. Jesús Jerusalén llactama pactamupi, ashca runa caparingaj callarinauca, Diosta huayachisha, Jesús atun rey apumi nisha. Paiguna caparinauca, alli nisha atun rey apu shuti. Ganas ahua pachay sumaj Yaya Dios. Maican fariseo apuguna ninauca, chunlla shimira tapanauchu. Ñuca nini, paiguna chunllayajpi rumiuna caparinaungami. Jerusalén llactama ña pactamusha huacaca llactamanta chihuasha llacta chingarinara ñawpachica llacta sayanaras. Imasna rasha, cuna yachanguichima ganas pactamunara, cuna mana ushanguichichu caita intindinara. Shamungami shu punlla, cangunara chijnijguna atarinaunga, quinllara muyujta ishcanaunga, tucui quinrira tulanaunga cangunara, canguna huahuaunaras, mana saquinaunga ni shu rumillas. Canguna mana rijsicanguichi ima hora shamuca Dios cangunara quishpichingaj. Jerusalén llactay pactamusha, Jesús Diospa wasi icuca, Diospa wasi cancha pulasay, judiocuna mana tandarisha Diosta awayachina aca. Yaya Dios rupachisha ricuchina uywayguna catujuna tiyanauca, cullquira turcajunas. Shinajpi Jesús piñarisha catujunaras llujchingaj callarica. Dios nin, ñuca huasiga cuintana huasimi can. Canguna volteachishcanguichi shuhuaguna causanuj tura. Judío apuguna Jesús Diospa wasi rashcara uyasha piñarinauca, mascanauca imasna rasha paita huañuchinara. Judiocuna atun apu Caifás rimaca. Cangunaj allimi shujlla huañuchu entero llactamanta, randi ama entero llacta huañuchu caita mana yachanguichichu. Judío apuguna Jesusmanta manchanauca, pai yachachishca shimiguna manda ungüigunara allichina ushaira charicpi. Pacalla Jesusta huañuchinara mana ushanauca, chiraigu miticusha ricujuna cachamunauca, imasna rasha urmachingaj pai rimashcaunai, shina rasha romano apuguna maqui cungaj. Jesús Diospa wasi tiyausha ricuca, charij runauna Diosta llaquisha ashca cullquira ricuchiranauca, shinalla shuk pugri huarmi ishqui cullquihuara churauca. Ñuca nini, cai pugri huarmi tucuigunamanta yalira cuyashca chariccunaga paiguna gastashca puchura cunauca, randi paiga pugri huarmi ashallara tucui charishcara cuca. Judío apuguna Jesusta tapunauca, canda pita ushaira cun caigunara rangaj? Ñuca shinallara cangunara tapusha, Pita ushaira cuca Juanma Bautistama, Dios o runaguna? Imara rimanangai, Diosmi kachamuka nikpi, pay ninga, imarasha Juanta mana quirikankichi? Runaunami kachamushka nikpi, llakta rumiwa tinganaunga. Llaktaga Dios kachamushka profetami nisha quirinauka. Jesusta kutipanauka, ñukanchi mana yachanchichu, pita ushaira kuka. Ñukas kangunara nini, ima ushaychari kaygunara arani. Chi washa Jesús shu susurishkara cuentaka. Shu uras shu runa uvillas chagrara tarbaj runaunara mingasha rica unay timpura. Pallana uras paktakpi shu sirvij runara kachamuka paywa tupura pangaj. Randi tarbaj runauna makasha makillawa imas illaj kachanauka. Shina akpi washa shu sirvijta mas kachaka. Shinallara makasha imas illajta kachanauka. Washa shukta mas kinsa tukunawa shinallara makasha chugrichisha kallpachinauka. Shina akpi dueño yarika, kuna imara rashai, kuna ñuka llakishka churira kachasha, payta manllanaunga chari. Chagray tarbajguna rikusha, payguna pura ninauka, kaymi paywa churi, wañuchishunchi, paywa partiga ñukanchij tukunga. Shina asha pajllama llukchisha wañuchinauka. Chagramanda dueño imara rangai, chagray tarabaj runaunawa wañuchingami, chi washa shujgunama mañachinga uvillas chagrara. Imara nin Diospa shimi? Wasira saychijguna ichushka rumi, yapalla valij tukushka. Maykanpas paypi niktarij, shinallara ñutu pakishka tukunga. Chi rumi maykan away urmakpi ñutungami. Sacerdote apuguna rimanauka, yachachik riksinchik kan rimashka, kan yachachishka allimi, ñukanchi iyaypi kan yachachishka ciertomi. Ñukanchima rimapay, allichu Roma atun apuma kullkira pagangaj o mana allichu? Roma kullkira rikuchiwapay. Jesús yachaka pantachingaj tapushkara. Piwa ñawira, piwa shutira kay kullkaway? Payguna kutipanauka Cesarbaj. Shinakpi kuychi Cesarma. Cesarbaj akpiga, Diosma paywakta kuychi. Kayta uyasha mancharinauka. Ñawpa punta Pascua ista puncha paktamuka. Jesús mañaka Pedrora y Juantas ñawpaychi kay Pascuay chishi mikunara puruntungaj. Munashkani ashka kuti kay chishi mikunara Pascuarayku, kankunawan manara turmintarijllayra, mana mas mikushachu Diospa mandana pacha paktamunkama. Jesús vinowa undachishka copara apisha Diosma agrasika. Apichi, upichi kankunapura, mana kuti upishachu vinura Diospa mandana pacha paktarinkama. Chi washa tantara apika, agradecishca huasha cuca pai yachachishcaunama. Micuichi, caimi ñuca aicha cangunaraigu cushca, caita ruraichi ñucara iyarisha. Cai upina copahua Dios mushujyachin paihua llactahua. Ñuca yahuarmi cangunamanda talirin uchaguna quishpichishca tucungaj. Ñucara huañunama cungarau cai mesaimi tiaun. Ñuca huañunami ani Dios rimashcasna. Randi ima atun llaquira angai ñucara huañunama cungarau runa? Shinajpi yachachiushca runauna mancharinauca, paigunapura tapurinauca pita angairi nisha. Punda atun ashaga quipa cuinta tucuchu. Punda pushaca shujgunara sirvichu. Pita mas valij angai mesai micungaj tiarij o micuna pasachij? Mesai micusha tiau, randi ñuca canguna pariju micunara sirviuni. Canguna ñucahua pariju turminduscunai tiaushcanguichi. Ñuca Yaya mandana pachara cuhuashca. Cuna ñuca cangunara cuni ñucahua pariju micungaj, ñuca mesai. Tiaringuichimi atun taripana tiarinai 12 Israel aillugunahua. Cai tutai ñucara ichuhuanguichimi, quillcashcami sirin. Chugrichishami ovejagunara cuiracta, shinajpi ovejaguna sayanungami. Chi huasha ñuca causarijpi ricushcanguichi Galilea llactai. Ñuca mana ichushcanguichu. Pedro, Pedro, uyahuai. Supai mañashca shushungaj, trigo muyura cuinta shushungaj. Randi ñuca Yayara mañashcani, can quirishca ama pandarichu. Chi huasha ñucama tigramushaga, cambu uquiunara shinlliyachingui. Señor, chunta culargamas rishami y canmanda huañungajpas. Pedro, cuna manara gallo cantajllaira quinsa cuti mana ricsinichu nisha rimahuangaraungui. Cangunara ñuca ima cullquis illaj cachashcai imas pishicachu? Paiguna cutipanauca, mana imas. Cunaga maican charisha apachu cullquira, sauli illajpiga randichu shujta. Ñuca nini, ñaupa timpu ñucamanda quillcashca pactarinami. Jesusta atun pandaigunara rajta cuinta ricunauca. Señor, caibi tian ishqui sauli. Chilla basta. Atun apuguna mascanauca Jesusta pacallai apisha huañuchingaj. Shinajpi supai icuca Judas Iscariotewa shungui, paimi aca Jesús yachachiushca 12unamanda. Olivos urcu ahuama pai yachachiushca runaunama Diosta mañangaj sicaca. Diosta mañaichi, canguna ama umachishcai urmangaj. Judas Iscariotega chasquica 30 cullquira apisha Jesusta huanchinama cungaj. Jesús yachaca intiru mundomanda uchagunara aparisha huañunaras chi horas pactauca. Yaya tucui raihuajllami cambaj, can munajpiga, anchuchi cai ñuca turmindarina hurasta. Shina shallara mana ñuca munashcasna, randi can munashcasna. Shina ashkay awa pachamanta shuk ángel shamuka payta shinchiyachingaj. Jesús wañunalla turmintariuka, paywan umbi allpama urmauka yawar tallirishka cuenta. Imarasha puñunguichi? Atarichi, mañaichi, cangunas ama umachi tucungaj. Judas, shuk muchashkawa runa churira wanchingarau runaunama kungui? Señor, paykunara sawliwa chukrichinawkachu. Ña achilla wakachi kanpa sawlira. Imara shuwakchu akani sawliunawa shamungaj? Karan punlla kankunawa Diospa templo wasi tiyawkani, mana piwakankichi. Shinakllayra ña paktashkami kankuna yanduy purikkuna mandangaj. Makira watasha apaychi. Soldarokuna Jesusta apanawka shuk sacerdote apu ñawpakma. Chibi Jesusta burlankak kallarinawka. Shuk warmi nika kay runa Jesuswan parejumi tiyawka. Ñuka mana riksinichu. Chiwasha shuk kari nika, kanpas pay yachachiwshka runami anki. Mana, ñuka mana paychu ani. Washalla shukpas nika, payllarami Jesuswan purik runa. Mana yachanichu imamantachari rimawnki. Chay ratullay Jesús voltearisha Pedro ñawima rikuka. Shinakpis Pedro iyarika Cunallara gallo manara cantajpi, quinsa cuti mana rijsinichu nisha umahuangaraungui. Pedro casna nisha huacaca: Oh Señor, llaquihuapai canba llaquinahuan. Ñuca huaglira mayllahuapai, chita can mascangui, chuyaj shungura rahuai, ñucajpi, oh ahua pacha Yaya. Cutichihuai ñucajpi, cushira can quishpichinahua ñucara uctalla cazucta rurahuai. Jesusta soldaroguna huactanauca nisha, rimai pita canda huactaca? Punchayanama apanauca rucuguna ñaupajma. Rimai, canchu angui quishpichij cachamushca rey? Ari nijpi mana crihuanguichichu. Shuk tapunara churajpi mana cutipahuanguichichu. Cunamanta ñawpajma tukuyra ushaj Dios alli maqui purama tiyarisha. Canchu angui Diospa Churi? Cangunallara rimahuanguichi. Mana mas ricujcuna, ña uyashcanchi pai rimashcara. Pilato apujma apashunchi pai lugarda cuchu huañuchingaj. Apanauca Poncio Pilato huasima, Romamanta Judeara ricuj apu. Ima huaglira cai runa rurashca? Cai runa culpayuj an pai ashca entero umachishca yachachishcamanta Diospa templo huasi atun caparinahua volteachica. Cai runa mana imara huaglira rashcachu. Pai rimashca runaunara cullquira ama pagaichichu. Paiga shuk atun apu raymi ani, Dios cachamushca apu Mesías. Shuk apu, canchu judioguna rey apu angui? Canmi shina ningui. Galileai yachachishca callarica cuna caigama pactamushca. Cai runaga Galileamantami Herodespa cuchumi an. Paimi yaringa chara cai Jerusalenbi tiyaun. Herodesma apaichi. Herodes ashca kuti uyashca aca Jesusmanta, ashca kuti chapaca Jesús paiwa atun ushaiwa rashcaunara ricungaj. Ashcara tapujllaira, randi pai mana kutipacachu. Ashca runauna rimanaun pai atun ushaira charinmi nisha. Ñuca ricungaj shukta rasha ricuchi. Paimi runagunara wagllichiushca, payllara riman atun rey apumi ani nisha. Kay runa atun rey apuchu angayri? Ja, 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 asika. Shinakpi rey churarina llachapara churari, waktaychi. Pilatomallara apaychi, kaymi paywa marka. Pilato iyayra apika. Kay runa mana ima waklira rashkachu wañunama apankak. Shinakpi ñuka soldarokuna makashka washa kacharisha, paykuna mañasaka shuk runara kacharina shuk istay, Barrabasta kacharichi, ranti kayta kaymanta ichuychi. Barrabaska chunta kularpi tapashka aka paywa millimanta runara wañuchishkamanta. Tukuy runakuna kaparinawka, chakataychi, chakataychi. Shinakpi Pilato soldarokunara mandaka Jesusta asutinkak. Judiokuna ninawka, ñukanchi charinchi mandashka shimira, shinakpi payka wañunami, pay Diospa churimi ani nishkamanta. Llaktara kushiyachinkak Pilato mandaka Jesusta chakataychi, ranti Barrabasta kacharika. Jesusta mandanawka cruzta aparisha rinkak, washa chillayra wañunkak. Kan ima shutira anki? Ñuka shutimi Simón. Kanpa cruzta apari. Jerusalenmanta huarmicuna, ñucamanta ama huacaichijchu. Huacaichij cancunamanta y cancuna huahuacunamanta. Causaj yurara casna raushaga huañushca yurara imara ranaungairi? Jesushuan pariju apanauca ishqui causayuj runaunaras chacatangaj, ñaupa tiempo profetaguna rimashcasna. Yaya quishpichi, paicuna mana yachashcamanta casna ranaun. Ricuj runauna asinauca nisha irgui cruz ahuamanta quishpi cierto Dios cachamushca runa ashaga. Shinallara atun judío apuguna asinauca paita burlasha. Shuj gunaraga quishpichica cierto Dios cachamushca runa ashaga canllara quishpiri. Chi huasha soldaroguna Jesuspa llachapara chaupichisha apanauca. Jesuspa shu llachapa pitira mana liquisha maicanda llichayuj anga nisha kamanauca. Caita casna kamanauca ñaupa tiempo rimashca shina pactaringaj, ñuca llachapa pita llichayuj anga nisha kamanauca. Pilato paywa uma away killkashkara churarika, kaymi judiokunawa rey apu nisha. Soldadokuna burlasha ayak vinagrera upichinawka. Mayti kishpi cierto judiokuna rey apu ashaga. Jesusta katikuna wakasha rikunawka. Shuk mana alli runa payta piñasha rimaka. Cierto Dios kachamushka kishpichik runa ashaga kishpi ñukanchira kishpichi. Randi kay shuk kawsayuk runa chapasha nika, Diosta manachu manchanki, ñukanchi pay cuentallara kawsayachishka anchi, wañuna anchi, randi kay runa ima waklira mana rashkachu. Jesús kanpa mandanay tiyarisha ñukamanta iyariwanki. Kanta nini, kunallara ñukawa wiñay kushi pachay tiyanki. Chawpi punllamanta inti llantuyaka kinsa pacha tupura kay allpay. Allpa shinchira chukchurika, atun rumikuna pakirinawka. Diospa wasi atun llachapa awamanta allpama pasakta likirika. Yaya, ñuka kawsayras kanpa maki minkani. Soldadokuna capitán rikuka kay susurishkara mancharisha Diosta awayachika kasna nisha, cierto pacha kay runa Diospa ñawpakpi dirichu runami aka. Arimatea manta Josega rukukuna tantarishkay mantakmi aka, alli dirichu runa, payka chapakami Diospa mantana pachara. Payka mana munakachu rukukuna iyaypi Jesusta wañuchinkak. Payka Pilatoma risha Jesuspa wañushka aychara mañaka pampankak. Manara llantullakllayra Jesuspa wañushka aychara mushuk rumi uktuy churaka. Samana puncha ña chishiyakpi uktalla kuyurinawka. Ayara pampashka uktura shuk atun rumiwa ishkanawka. Pilato apuka tumbara kuyrangak soldarukunara kachaka. Punta puncha punchayanara warmikuna rinawka vallik gusto asnak ampikunawa Jesuspa aychara armachinkak. Paktakpika tupanawka uktura tapashka rumi kuyuchishka aka. Uktuma ikukpi rikunawka Jesuspa aycha illaka. Ishki Diospa angelkuna kunkaymanta rikurinawka. Imarasha maskawnkichi kawsakta wañushkawna tiyawshkay ña kawsarishkami. Iyarichi pay rimashkara nika cruzpi wañushami kinsa punlla tukunawa kawsarishami. Shinakpi warmiuna iyarinawka Jesús kawsashkay rimashkawnara. Uktalla kallpamunawka yachachishka runawnara kwintankak. Jesuspa aycha mana kaypichu, ishki angelkuna rimanawka, imarasha maskankichi kawsak runara? Rimanawka, pay mana kaypichu kawsarishkami, manachu iyarinkichi pay rimashkara? Pay nika shuk cruzpi wañusha, shinallara nika kinsa punllay kawsarishami. Kankunawa tantarinka Galilea llaktay, chibi rikunkichi pay rimashkasna. Yachachiwshka runawnaga mana kirinawkachu, shinakpi Pedro kallpaka pampashka uktuma rikunkak. Chi punchallayra kay shuk yachachishka runawna rinawka kushiwa shukkunama kwintankak. Ciertomi, payga kawsanmi, ñukanchima rikurika, punta rikurishkay ñuka mana riksinara ushakani. Ganas kushiyaychi. Imarasha mancharinkichi? Imarasha mana kiriwankichi? Ñukami ani, rikuychi ñuka makiunaras y chakiunaras. Rikuwaychi mana espirituchu ani. Shuk espirituga mana aychayukchu, tullus illakmi. Kaykunara chara kankunawa tiyawshkay cuenta kani. Tukuy ñukamanta killkashka ñawpa timpuy paktarinami aka, chaymi kuna paktariun. Kachamushka Mesiaska turmintaringami, wañungami, kinsa punllay kawsaringa. Paywa shuti kamachishka tukunga uchakunamanta wanarisha kishpichishka tukunga. Tukuy llaktakunay Jerusalenmanta kallarisha, kankuna rikuk, uyak tukunkichi tukuy kaykunamanta. Ñuka kachamusha ushak Espíritu Santora, ñuka Yaya rimaskasna, chapankichi pay shamusha kankunakpi untarinagama. Paywa tiempoka kay allpay tukuriwkami. Apunchik Yaya kankunara wakachichu. Ñukama kuwashkami tukuy ushayra awa pachay kay pachais. Shinakpi richi katikkunara raychi tukuy markakunay, bautizaychi Yaya shuti, Churi shuti, Espíritu Santo shutis, yachachichi tukuy ñuka kankunama yachachishkara. Ñuka kankunawa tiyawshami mundo tukurinagama. Ashka watakuna ñawpa killkanawka Dios rimashka shimira shuk kishpichikta kachamushami nika intiru mundura kishpichinkak. Jesuspa kawsay rikurin paymi chi Mesías kachamushka runa. Profeta Isaías killkaka karira mana riksik malta warmi pagarichinka. Ashka watawna washa paktarika Jesús pagarinamanta rimashka shimi. Imasna killkashka sirin Diospa shimi chi Jesús pagarishka rikuchin chi wawami Mesías aka paytami Yaya Dios riman paywa churimi nisha. Jesuspi runawna rikunawka imasna Dios ashkara paywa ushay. Jesús allichika paykuna uchakunaras kishpichika. Pay ikushkawnara chi tupulla llakika uchasapawnara kishpichisha Dios mandana pachama pushasha nika. Jesús paywa kikin kawsayra kuka tukuy runawna libanara pay turmindarika. Wañushka washa Dios kawsachika Diospa ushay wañuy ushayra yallimi aka. Jesús nika ñukami ani ñanpi cierto kawsaypis mana Yayama shamunchu ranti ñukarayku. Jesús paktachika ñawpa profetakuna killkashkara. Paykuna killkashkasna susurika. Shinakpi tukuy Dios rimashka paktakta kiriwak. Jesús yachachika Diospa awa pacha mandanamanta. Pay shamuka ashka kawsayra kuyankak. Imasnami punta runara y warmira iñachika. Ranti paykuna mana Diosta kasunawka, chi pinkay Dios mandana karuyachika. Diospa shimipi killkashkami tiyan, tukuykuna ucharinawka, chayrayku Diosmanta tukuy uras karuyachinchi, maykan ucharikpi Diosmanta karuyan, payka ima ucha illak santomi an. Imashnami Dios kuyaka shuk ovejara Abrahampa churirayku wañunkak, pay kachamuka Jesusta wañunkak tukuy runakunamanta. Kayta Dios rurashka maykanpas Jesusta kirisha ucha culpakunamanta lugaryachu, chay pinkaymanta chaskishka tukunkak Diospa churi nishka. Maykanpas Jesusta kirik runakuna kishpinawchu wiñay libanara nina kuchamanta chaskishka tukunkak Diospa churi nishka. Dios kanta iñachika kanpa iksamanta pacha, pay riksin kanpa iyaykunara, turminduskunara, kanpa munaykunara. Pay kanta ashkara llakin y kan payta riksichu nisha. Mana imaras ranara charinchichu wiñay kawsayra tupankak, chiga Dios yanka kuyashkami payta kirikkunaga wanarinami tukunchi pantashkakunamanta, Jesusta mana minintichichu nisha kirikkunamanta. Uchasapa warmi wanarika paywa pantashkakunamanta Jesusta kirika payga kishpichika. Jesús nika kanpa uchakuna kishpichishkami, kan kirishkami kishpichin. Chay uchasapa warmi cuenta maykan runa Jesusta kirisha kishpishunmi. Jesusta katinara munasha Diosta kirik ayllukunawa llutarinara munakpi Diosta kirishkawa kasna nisha mañay. Awa pacha Yaya, kanllami anki sumak tukuyra ushak, ranti ñukaga uchasapami ani. Ñuka tukuy uras kanta piñachishkani, mana alira iyarisha, pantasha rashkawnawa, kishpichiway nisha ruganimi. Pagrachu kan ñucara llaquishcamanta Jesusta cachamushcanqui ñuca huchagunara cruzpi mayllangaj. Jesús, kanta quirinimi ñuca kishpichij, ñuca kawsaymanta dueñomi angui, tukuy horas kanpa ñanpi katinayn. Mañani kishpichij Jesuspa shuti, shina achu. Diospa shimi ninmi, libana mana tiyanchu Jesuswan kawsawkunay. Ñawpa ruku huchaguna pasashkami, kunaga mushukta kawsawni. Dios churapay kanpa ushak Espíritu Santora ñukanchik kawsaypi Yaya Diosta kushiyachisha kawsankaj. Jesús paywan katikkuna mandanika, ñuka ovejakuna ñuka shimira uyanun, ñuka paykunara riksini, paykuna ñukara katiwanun. Jesusta katikkunaga Diospa shimira yachanun, parijo tantarinun, kirikpura karan punlla Dioswan cuentarisha kawsanun oracionpi. Jesús kayta paktachishami nisha sakika. Ñukami kuti kawsarinas ani, kawsays ani, ñukara kirik wañushas kawsankami. Riunimi kankuna kawsana wasira puruntunkaj, kuti shamushami kankunara pushankaj. Ñuka maypi tiyawpi kankunas ñukawan tiyawnkichi.